Oi, main tungkupan, Pe. Payo. Kami melok-melok bae. Pe, kito usir dulu, Pe. Kau lah nungkup. Nah, ngapa aku kau ni? Iyolah, kau paling jelek di sini. Mendingan kau tu. Nah. Tidak ulang lah, aku belum siap. Goblok. Nah. Makan jangan lagi. Ya sudah, aku nungkup. Ai, dak nungkup nah ini. Sampai berapo ngitungnyo? Sampai 1000. 1000, 1000, 1000, 1000, 1000. Ai, maghrib, aman dak tu? Ai, caknyo sudah ini. Caknyo wong itu. Ai, ketahuan aku ni. Nah, kan wong itu kan. Ai, dak, bukan wong. Nah, laju apo amun bukan wong? Tikus tanah. Ai, bener men tikus tanah itu. Nah, kena. Nah, itu apo dio? Cak wong gogo itu, Cang. Bukan, ubi rambat. Bukan, ubi rambat. Salah, ubi rambat. Nah, kena kau. Wong itu. Tahunan kita. Udah ah, kamu bae yang keton. Aku nak ngilang dulu, eh. Nje, nak ninja. Oi, cak mano kito ni ketahuan? Nak gilo, nak jenggal. Nah, kena kamu dong. Jeng kejut aku, bangun jan nimbul. Ai, manolah budak ini? Aduh, mano wongnyo ini lah? Nah, ini pulo wongnyo nah, eh. Eh, bekicot, bekicot, tawuran pulo aku. Eh, bekicot, bekicot, tawuran pulo aku. Dah, kena, turun dah, turun dah, turun dah. Apo lagi yang nak cari ini? Eh, kito ketahuan dak, eh? Ah, caknyo itulah tigo ikok itu. Ai, ketahuan kito ni, Jok. Ngilang be lagi apo? Nah, kenapa hilang, eh? Mati, budak. Caknyo aku dengar suaro ini. Hai. Ai, sekali ni harus keno tigo ikok ini. Ai, ketahuan gitu. Ngilang, ngilang, yuk. Ah, kok hilang lagi? Ai, gilo aku main ini.